Thank you. Ad ɣenniɣ f ijeǧǧigen d lwerd yettraḥen lebɛid, ad kkseɣ ɣef wul leḥzen gar wallen-iw kulci d ajdid. Ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit. Ad tɛic abrid, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit. Yettɛic abrid. Lukan mazal ad ttɣenniɣ fell-awent a tilawin. Ḥemmleɣ ayen ẓriɣ, ad rɣiɣ bla lakin. Ma yuḍen wul ad t-dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen wul ad t-dawiɣ, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Tura mi ḥeṣṣneɣ, ila ma ara yeḍru, ḥaǧa yesɛa, refdeɣ s leɛqel lḥeyya, irkeb lḥel, ircid amahul, ɛeqleɣ iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Ffɣeɣ fell-awen ar Maison Blanche, mmektaɣ-d Lḥesnawi. Medden tthumun, wiyaḍ ttraǧun. Ufaḍ ɣer iderra, wid-nni ɣer lḥanut. Refdeɣ s leɛqel lḥeyya, irkeb lḥel, cwiɣ amahul, aḥla iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Aḥla iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Refdeɣ s leɛqel lḥeyya, irkeb lḥel, cwiɣ amahul, aḥla iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Refdeɣ tama-is, leɛqel lḥeyya, irkeb lḥel, cfiɣ amahul, aḥla iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Refdeɣ tama-is, leɛqel lḥeyya, irkeb lḥel, cfiɣ amahul, aḥla iḍul, iɣib lḥeqqa, arwaḥ ruḥeɣ, ṣṣuḥ ɛyun. Ad yelhu ur ad tekkes temɣer, ad yelhu ur ad tekkes temɣer, ad yelhu ur ad tekkes temɣer, ad yelhu ur ad tekkes temɣer. Azul fell-ak, a Mass Kamal Serbuḥ, aselway n CAM, Centre Amazigh de Montréal, agraw Imaziɣen n Montréal. Ass-agi-ni, aql-aɣ 25 di ɣuct, txemmem-d timlilit n Leqbayel, c'est un barbecue, atan tettwali lɣaci, newweḍ ar taggara, attan d 5 neɣ acḥal, mazal lɣaci ggumman ad ruḥen. Ula ṛṛuḥ i Kamal. Lmehdi, azul. Am akka t-id-tenniḍ, d timlilit tis xemsa, tmeɣra-agi n Leqbayel. I d-nhegga dagi, deg umkan-agi, parc-agi Angrignon. Am akka twalaḍ, lɣaci yusa-d wayen fayeg ur nebna. Neẓra ara d-yas annect-agi. Waqila kfant les brochettes. Mačči kan les brochettes kfant, aman kfan, le jus yekfa, ayen akk i d-newwi irkelli yekfa, ur d-neḥya ara. S wayagi, nessuter ssmaḥ deg wid i d-yusan, ulac acu i d-iṣaḥen, xaṭer ur neǧǧa ara ad d-yas wannect-agi n lɣaci. Acu akka, d acu i yessefraḥen, d acu swayes i ɣ-yettaken afud, i wakken ad nɛiwed tikkelt-nni anda i temlilit-agi-ni, d lɣaci-agi d-yusan. Ma d-ttasen akka-agi-ni, ttaken-aɣ-d afud, qqaren-aɣ-d aql-aɣ dagi yid-wen, i wakken ula d nekkni ad nili daɣen aseggas i d-iteddun. Ihi, dagi, timlilit-agi-ni, i wacu mu tt-id-nettheggi? Xaṭer wa yewwi imuras-ines, wa yuɣal-d, wa atan mi akken qqaren d la rentrée sociale. Safi, ad nemlil, ad neqqim akk cwiṭ gar-aneɣ, ad nemmeslay, ad nini, ad neḥku tilufa-nneɣ, ad neḥku asirem-nneɣ, ad nini acu nebɣa ad t-nexdem, d acu, anda nxuṣ, anda nzad, ha-t-ayen wacu iwumi lhant temliliyin am tigad-agi, ufan ad d-ttilint, ad d-rnunt ar zdat. Atan, akken walaɣ, tuɣal d tannumi. Lukan sen-tekkseḍ, ad ruḥen ad d-aɣen ayen nniḍen. Acu akka, ttruḥun. Ad nettwali timɣarin, taqendurt n Leqbayel, tecbeḥ tegnit-agi. Meɛna, yella yiwet lḥaǧa, mačči kan d imɣaren neɣ d timɣarin i d-yusan. Usan-d ula d wid ur nelli ara d Leqbayel. Nemlal-d dagi kra i d-yusan si Fransa, llan wid d-yusan si Marikan, llan d Aɛraben, llan ula d les Chinois dagi gar-aneɣ, llan les Québécois, nesɛa kra n yimeddukkal les Québécois, usan-d, rzan-d ar ɣur-neɣ, d ayagi yessefraḥen, axaṭer la ẓerren, la sellen s yisem-agi-nni n Leqbayel la d-yettuɣal. La ẓerren, la ttseqsayen d acu-t Uqbayli-agi, d acu i d Aqbayli, ansi d-yekka, d acu-t wi t-ilan. U d ayagi i nebɣa nekkni, d ayagi i nessaram. Awal n taggara, d acu ara sen-tiniḍ i Leqbayel i d-yerzan ass-agi, cebbḥen akk tameɣra, cebbḥen tameɣra i ugraw amaziɣ Montréal? Tanemmirt tameqqrant i wid akk i d-yusan, nniɣ-awen, ad sen-fkeɣ ttiɛad i useggas i d-iteddun daɣen di tmeɣra-agi, ad d-yili ssebt aneggaru deg wagur n ɣuct, deg umkan-agi, ur nettbeddil ara amkan. Ma yella yelha lḥal, ma d ageffur, ad tt-nbegger. Akka, u meɛna daɣen, llant temliliyin nniḍen i d-nessewjad, ama d timlilit n tmedyazt, ama d timlilit n yennayer, ama d timliliyin nniḍen i yettilin. Ma kan d-ɛawed tamedyazt melmi? Tamedyazt ad d-tili aseggas-agi, ass n 29 deg waggur-agi n septembre i d-iteddun. Akka deg waggur ad d-tili dagi di Montréal, d tamedyazt n teqbaylit daɣen, tamedyazt s teqbaylit. Mazal imedyazen zemren ad d-rnun, ad d-kecmen? Akkagi tura nessaweḍ 14 imedyazen, gar imedyazen d tmedyazin llan 14. Ilindi llan 12, aseggas-agi 14. Wid yebɣan ad d-rnun, ad d-rnun. Mačči d aɣbel, nesɛa lweqt, nezmer ad ten-id-nernu, ad ten-id-nesɛeddi. Tanemmirt tameqqrant a Kamal, aselway n Centre Amazigh de Montréal, agraw Imaziɣen n Montréal, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Tettkemmil zeddig, aḥuddu aḥunnu. Ar useggas i d-iteddun.